Iha komemorasaun loron konsulta populár, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hakarak fó indultu ba prizioneiru balun, maibé sei halo koordenasaun ho governu liuhusi Ministériu Justisa. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Kantina Matak, Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Tersa ne'e. Xefe Estadu hateten, iha komemorasaun loron konsulta populár 30 de agostu, Prezidente sei fó indultu ba prizioneiru balun. Ha'u hakarak fó, ha'u la seidauk hein konkordánsia husi governu, portantu, tenke liuhusi Ministériu Justisa, fulan hirak nia laran, ami tau matan tiha ona ba ida-ne'e, se la fó indultu kompletu, pelumenus hatún tinan ruma, mas ha'u hein de'it governu fó resposta semana ida-ne'e para halo indultu. Signifika katak lista indultu, governu seidauk haruka ba prezidente? Seidauk karik. Se mai ona, iha ha'u-nia legal sira para haree, mas buat sira-ne'e ha'u-nia ekipa legál sira mak haree kedas, halo inisiativa, portantu, se governu konkorda, Ministériu Justisa konkorda, portantu, ema barak halo pedidu oioin, i tetu buat hotu-hotu. Signifika katak lista indultu husi governu seidauk haruka mai iha Prezidente Repúblika ka oinsá, hatán ba kestaun ne'e Prezidente hateten seidauk. Tuir Prezidente, nia mós simu pedidu balun mai husi família prizioneiru sira ne'ebé husu atu fó indultu, no kazu barak liu mak violénsia doméstika no violénsia seksuál. Ida-ne'e mak difisil liu Prezidente Repúblika atu halo desizaun. Emerenciana Pinto, STL News.